Dyma'r myfyrdod am chwefror y 5. O Dad, erbyn ein diolch am diwrnod newydd arall, ac oedfa newydd arall. Amen. Jyst cwpl o adnodau yn y darlleniad heddiw o Barnwyr 2. Pan oedd y cenhedlaeth yna i gyd wedi mynd, daeth cenhedlaeth ar ei hole, oedd ddim wedi cael profiad personol o'r arglwydd, nac wedi gweld dros dyn nhw eu hunain beth nath dros Israel. Yna, dyma bobl Israel yn gwneud rhywbeth gwirioneddol ddrwg yng ngolwg yr arglwydd, a ddoli delwau o Baal. Wel, wy'n troi felly at Barnwyr, yr ail benod yn llyfr y Barnwyr, adnod 10 ar rhan gyntaf. Ac o'r hen gyfeithiad, a'r holl oes honno hefyd a gasglwyd at ei tadau, a chyfododd Oes Arall ar ei hôl hwynt. A bu farw Joshua, a hwyau claddasant ef yn herfyn ei etifeddiaeth. A'r holl oes honno hefyd a gasglwyd at ei tadau, a chyfododd Oes Arall ar ei hôl hwynt. Moses arweiniodd y bobl o gaethiwed yr Aifft. Ef roes i griw o geithion hunan barch a nod i ymgyrraedd ato. Arweiniodd hwy hyd at ffin gwlad yr Addewid a'r Hyddid, a Joshua ymladdodd i ennill iddynt y wlad rydd oedd yn llifeirio laeth a mel. Ymladdwyd brwydrau, enillwyd y dydd ganddo ef a'i genhedlaeth. A bu farw Joshua, a'r holl oes honno hefyd a gasglwyd at ei tadau, a chyfododd Oes Arall ar ei hôl hwynt. Generation yw'r gair a ddefnyddir am oes yn y Beibl Saesneg, a'i ystyr yn Oxford Dictionary yw the average time in which children are ready to replace their parents. Chi'n ddiddorol. Wel, dweud mae'r testun a defnyddio geiriau allan o'r ysgrythur, un genhedlaeth a maeth a chenhedlaeth arall a ddaw. Mi garwn sylwi ar ddau ymadrodd o'r testun. Yr oes honno a'r oes arall. Yn y lle cynta te, yr oes honno. Y genhedlaeth a fi ac a gasglwyd at ei tadau. Hawdd yw dweud am gaethiwed yr Aifft, ond tybed a sylweddolwn ni faint trienni y ceithion yno. Yn Exodus 1, gwrandwch ar yr adnod yma, gosod asant arnynt feistriad gwaith i'w gorthrymu a'i beichiau. Gwnaethant ei heinio hwy yn chwerw. Nawr, tasg fawr oedd tasg Moses. Argyhoeddi'r criw o gaethweision i bod nhw'n genedl arbennig. Adfer gobaith a hunan barch i rai oedd wedi colli i gobaith a'i hyder. Mae'n teimlo fel na yng Nghyd Gymru i raddau llai weithiau. Mae'r ffaith i Moses lwyddo yn ddoi hunan yn profi mawredd Moses. Fel y dywedodd un athro coleg unwaith, meddyliwch am holl athrawon y brifysgol yma. Rhowch y cyfan at ei gilydd ac ni wnaent un Moses. Llwyddodd yn ei dasg, a daeth â hwy olwg gwlad ar Hyddid. Disgynodd y gwaith o gario ymlaen ar ysgwyddau Joshua, ond gwaith anodd a hir ydoedd. Ennill y tir yn araf wnaid. Roedd y brwydrau niferus ac ambell tro teimlad cryfaf ohonynt yn ddigalon. Yn wir cawn Joshua ei hunan yn achwyn am faint y dasg. Arglwydd i o'r i ba beth y dygaist y bobl yma dros yr Iorddonen. On y buasem fodlon ac nath rigasom y tu hwnt i'r Iorddonen. A chyda Joshua'n hen ŵr, cawn hwyn rhannu'r tir. O'r diwedd, roeddynt yn y wlad yn llifeirio o laeth a mel. Yr Aifft a'i gaethiwed ymhell y tu ôl iddynt. Y brwydrau wedi hymladd a'i hennill. A bu farw Joshua. Yr holl genedlaeth honno hefyd, a gasglwyd at ei tadau. Bu farw yr hen warriors oll. Ond beth sydd am nelo ni a hyn? Beth sydd am nelo hen stori fel hyn a ni? Gwaredwyd ninnau o'r Aifft hefyd. O Aifft angyfiawnder, a thlodi, a gormes, a dioddef dyddiau'n tadau. Hen stori oedd hon, stori sy'n ganrifodd oed. Ond nid mor hen, y stori am blant bach 9 oed yn gweithio dan ddeiar. Cyn iddynt orffen tyfu, cyn i'w hesgyrn a'i gewyneg a ledu,
yn gweithio dan y ddaear. Darllenwch amdanyn nhw yn llyfrau Charles Dickens ac ymchwiliwch i gefndir cartrefi Dr Barnado. Gormes y meistriaid oedd hi mewn chwarel a gwaith clo. A gan fod cefndir fy nheulu un y chwareli, mi ddifynna i'r anogerdd W.J. Griffith i'r hen chwarelwr. Cryf oedd calon hen y glas glogwyni, cryfach oedd ei ebyll ef a'i ddir. Chwyddodd gyfoeth gŵr yr air arfeinol o'i enillion pryn a'i amal gyr. Neithiwr, daeth 3 gŵr o'r gwaith yn gynnar, sonwyd am y graig yn hollti'n ddwy. Dygwyd rhywun tua'r tŷ ar elor, segur fydd y cyn a'r morthwyl mwy. Darllenwch nofel T. Rowland Hughes, Chwalfa, am streic fawr Bethesda. Nid streic am ryw ddwy geiniog yr awr yn fwy oedd honno, ond streic am gyfiawnder ac yn erbyn gormes. Ymladdwyd y frwydr am gyfiawnder gan y cenhedlaeth a fi. Mi ddaru ni golli'r frwydr ac ennill y dydd. Fe dim rhaid i'r rhaid awr ein holen i ymladd am 2 blynedd a 2 y fath chwalfa i'r hen ardal. A chi ddyfyniad o'r llyfr. Addysg. Ond i ddaeth siawns a chyfle myd addysg. Cofied pob un nad ar chwarae bach y daeth hyn, addysg rydd, addysg grad. Does dim cymaint a hynny o amser, pan oedd y plant yn cario eu cynogau i dalu am ei mymryn addysg. A dim ond i'r etholedig rai roedd addysg uwch. Unwaith eto, ymladdwyd y frwydwyr ac enillwyd y tir. Iechyd. Does ond rhaid cerdded ambell fynwent i weld yr hynna enillwyd i ni. Darllenwch stori drist y cerig beddau, 38 oed, 40 oed, 42, ychydig geir yn y cyfnod hwnnw dros 100. Mae hanes am un gweinidog, gytre am dipyn yn hanner ganol y ganrif ddiwethaf a'i fam yn galw arno. Edrych ar y plant yn mynd i'r ysgol, edrych mor lan ag iach maen nhw i gyd. Aeth ynta i'w hen loft, i edrych ar ddarlun o hynno ef a'i frawd yn yr ysgol. Treian ohonynt wedi marw, a te 100 oed oedd e ar y pryd. Maen nhw bellach yn cael bwyd yn yr ysgol a phob gofal meddygol o'r cryd. Y beth am etholiad? Gos o moll bleidlais gydd. Sdim blynyddoedd rhyfedd ers i hyn ddigwydd, cofiwch. Cyn hynny roedd rhaid dangos i bwy roeddech chi'n pleidleisio a gwau neb a wrthwynebau wr y plas. Bu Moses a Joshua yn brwydro i ennill gwell byd i'w plant. Gwaredwyd yr hen genedl o'r Aifft trwy ei hymdrechion i'w wlad rydd a gwlad well. Gwaredwyd ninnau o Aifft anghyfiawnder a thlodi a gormes a dioddef gan yr oes a fi. Ac yn ail te yr Oes Arall, y cenhedlaeth sydd yn ni. Etifeddion yr ymladd a'r brwydro. Ni sydd wedi cael y wlad well. Bu'n broblem fawr yn ôl y Beibl. Sut i ddysgu'r bobl hyn? Sut i fyw yn y wlad oedd yn llifeirio laeth a mel? A hon yw'r broblem sy'n aros o hyd. Ymladdwyd brwydrau mawr ar ymwyn ni. Cawsom etifeddiaeth deg iawn a gwlad well i fyw yn di. Gwrandwch ar air o brofiad un sy'n byw yn yr oes arall yma a gyfododd ar ei hôl hwy. It was the best of times, it was the worst of times. It was the age of wisdom, it was the age of foolishness. It was the epoch of belief, it was the epoch of incredulity. It was the season of life. It was the season of light. It was the season of darkness. It was the spring of hope. It was the winter of despair. We had everything before us. We had nothing before us. We are all going direct to heaven. We are all going direct the other way. Geiriau agoriadol nofel Charles Dickens yw'r hynna, The Tale of Two Cities. Cwestiwn, ydych chi am mynd yn ôl i hen ddyddiau'r capeli llawn? Na. Wrth gwrs yr offwn weld pobl yn addoli, ond rhaid cydnabod am gapeli llawn yr hen ddyddiau. Mae rhyw lecynnau gwyrdd oedden nhw yng nghanol anghyfiawnder. Cael pobl i fyw yn y wlad oedd yn llifeirio laeth a mel oedd problem yr hen genedl. Dysgu fyw yng ngwlad y breintiau nillwyd i ni yw yn problem ninne. Age of wisdom, age of foolishness. Gyda'r gallu ni wedi ddarganfod, ni'n ei ddefnyddio i chwythu'r byd i eb argofiant. Cyfoeth a datblygiad
Ac eto, hanner y byd yn newyni. It is the spring of hope. It is the winter of despair. Gobaith am heddwch a thangnefedd, ac eto, fe welwn ryfela di-baid. We have everything before us. We have nothing before us. Dynion yn methu byw yng wlad y breintiau a'r cyfleusterau. Enghraifft sydd yn esbonio'r hyn dwi'n trio ddweud falle yw stori Lord Moran, meddyg personol Churchill. Roedd wedi sgrifennu llyfr am Churchill yn dweud am ei gysylltiad personol gydag ef. Nawr, diau Churchill roedd ei arweiniad yn ystod yr ail ryfel byd, ond rhaid fyddai yr edmygydd mwyaf pybyr gydnabod mai methiant oedd e mewn adeg o heddwch. Mi gyfaddefodd fel hyn i Lord Moran. Moran, I feel very lonely, you know, without a war. Dyn yn methu byw mewn heddwch. Yr oedd hi'n fwy o dasg dysgu'r bobl i fyw gyda'i gilydd yng Nghanan na'i harwen allan o'r aifft, ac fe erys hyn yn wir heddiw eto. Diwylliant, gawsom hyn trwy addysg a'r cyfleusterau ddaeth i ni. Ystyr gwreiddiol y gair diwyllio yw diwylltio y bobl. Ac eto, mi welwn grelondeb, rhyfela, arfau dinistriol dychrynllid. A'i diwylltio yw hyn. Daeth dyn cyntefu gorgoedwi gyda'i bastwn, daw'r dyn modern o'i goleg gyda bom. Cyflogau. Enillwyd y frwydr am gyflog teilwng i ni. Ond un o broblemau mawr ein hoes ni yw gamblo. Problem gormod o arian gan ambell un ma'n rhaid. Methu byw yn y wlad well, eisiau mwy. Hamdden, dyw dyn ddim yn gweithio godiad hael hyd fachlid mwy, ond clywch eiriau oes yr oriau hamdden, bored, fed up. Pobl yn methu gwybod beth i'w wneud. Mae angen cyfeiriad ar ein hoes newydd. Diolchwn i Dduw am y gwelliannau, ond ni ddaeth nefoedd cofiwch, ac yma mae'r sialens i'r eglwys. Dywedodd un seikiatrydd ar raglen teledu yn ddiweddar, pwrpas a diben yr eglwys yw roi gwreiddiau, ac yn y pen draw bwrpas i daith dynion. Rhoi pwrpas a chyfeiriad i ddyn yn yr oes newydd hon. Dysgu ddo ffordd i fyw yr etifeddiaeth newydd, yn yr etifeddiaeth newydd. Mae hwn mwy gwir heddiw nag eriod efallai. Mae yna gasineb rhyfedd wedi ymddangos yn y blynyddoedd diwethaf yma. Hiliaeth yn fyw ac yn afiach. Gormesu pobl gyffredin. Pobl yn llywodraethu na wyddon nhw'r peth cyntaf am fyw, heb sôn am fyw mewn clodi. Ie, yn system addysg wedi gwella'r hyd y blynyddoedd, yn gwasanaeth iechyd wedi bod mor gwerthfawr, a heddiw mae'r pethau yna dan fygythiad. Pobl yn gorfod defnyddio banciau bwyd oherwydd prinder arian. Pobl yn gorfod trefnu mannau i bobl gadw'n gynnes oherwydd na allan o fforddio talu am ei gwres. I ni wedi bod yn wlad Gristnogol am gymaint o flynyddoedd, ond y cyfrifiad diwethaf yn dangos na dydy hynny yn wir bellach. Erthygl yn ymddangos mewn cylchgran Cymraeg yn lladd ar grefydd, ac yn ein dilorni ni fel Cristnogion gan un oedd wedi tyfu yn fwy na Duw. A mae nifer o'r rheini yn ein gwlad erbyn hyn. Oes mae angen pwrpas a chyfeiriad ar drigolion yn gwlad yn dlawd. Gydag oes y breintiad a ddystir newydd i emyn dy Parry Hughes. Ar glydiesu llan o deglwys a llan ysbryd di dy hun, fel y gwaisan eithor nefoedd trwy roi llaw i achub dyn oedd i gonedd falle. Disg yw llygaid allu canfod dan dreeni dyn ei fri. Disg yw dwylaw estyn iddo wyn ac olew calfari. Ie, estyn i'r un sydd uwch benni ddigon. Llifed cariad pen calfaria trwy deglwys a toef, a thiriondeb dyd ei hunan glywod trian yn ei lef. Disg i ofni byw yn esmwyth gan anghofio'r byd a'i loes. Nertha hyd o styrio wrtho, a roi hysgwydd dan ei groes. Bu brwydro mawr, ac fe nillwyd, ond beth am genhadaeth yr eglwys i'r oes newydd? A roeddwn ni gyfeiriad i bobl oes y breintiau. It was the best of times, it was the worst of times. Pa un? Derbyniodd y tadau heri cyfnod, ac mae ei coffan felys. A dderbyniwn ni her ein cyfnod gwahanol. Dwi'n gorffen drwy gyhoeddi emyn di Williams. Cofiwn am y dewr arloeswyr am ein tramwy yma gynt,
gan agored ffordd i'r brenin i'w hwyluso ar ei hynt. Cofiwch am y mynych frwydrau dros ledeini teyrnas Crist. Cofiwn arwyr yn cyhoeddi gobaith i drieiniau trist. Arglwydd yr holl nerth i ninnau dystio heddiw dros y gwir, fel na choller breintiau Seion a golidoedd gras o'r tir. Na ddiffoded fflam yr allor yn ein gwlad o oes i oes, boed y golau'n dal i dywys ei phreswylwyr at y groes. Mwyn ei enw. Amen. Gair o weddi orffen eto te. O Dduw ein tad, cymorth ni agor yn llyged i weld gwaith dy ddwylo yn harddwch y byd o'n cwmpas, ac yn y gofal a'r cadw a fi arno. Cymorth ni agor ein clistiau yw randod y lais yn llefaru wrth ymd air, ac yna welwch ein gweddiau. Cymorth ni agor y meddyliau i fyfyru ond y wirionedd, ac i dderbyn pob gwybodaeth a gweledigaeth newydd rwy ti am ei cyfrannu ni. Cymorth ni agor ein heneidiau i oleini dy bresenoldeb, ac i rin a llawenydd cymundeb a thi. Cymorth ni i agor ein calonnau, i ti gael dod i mewn i dernasu ynom, ac i'n gwneud yn eiddo llwyr, i ti dy hun. Amen.